ቅሬታ ያለብህ ሰው ነህ በማለት ይህን ከባድ ቃል ለአቡዘር ተጠቀሙት። አቡዘርን يدعو اليابس لفراقه يا محبي رسول الله صلى الله عليه وسلم أوصاكم عليه الصلاة والسلام. 1498 kayaassi bonchchettiya nabiya Maameda yeleta baalaassi kumetta salo gufantton de'iyaageeta gidin, Wolayttan gidin, Toophphiyaa biittan de'iyaageeta hashshu saruwan gattees giida. Hagaanikka sima hachchi gallassan nuuni de'iyoosay Wolaytta Sooddo ambban Hamza mazgiidiyan nabiya Maamede baalaa bonchchiyo shoran beettetes. Ha sohuwanikka nabiya Maamedi sima ba de'o layttan ootti kanttidobaa corabati musulimiya ammanuwa kaalliyaageetu matan hassayettiyonne hagaanikka sima wolqqi baynnaageeta shukkidi miziyo, dumma dumma eta metiyaban dumma dummabatun eta miyyiyan eqqiyoogan, quraaniya luxissiyogaaninne menzuman qassi eta sabbiyogan hachchi gallassan hombocida hanotan bonchchettiyoogee aahuwan erettiyaagaa. Wurssettay gakkanaashin sima hachchi gallassan pe'iyo peeshshan nabiya Maammeda baalaa xeelliyaagan mewoliidiya woykko nabiya Maammeda yeletaa gallassaa bonchchiyo gallassaa ubbaakka hashshu saruwan woykko musulimi ammanuwa kaalliyaageeta ubbaakka hashshu saruwan gattees. የቢላል መስለም በመካ ምድር ተሰማ። የበኒ ጅማህ መሪዎችም በቁጣ ተወጠሩ። በተለይ አሳዳሪው ኡመያ ኢብኑ ከለፍ ሀበሻ ባሪያ መስለሙን እንደ ትልቅ ነውርና ንቀት ቆጠረው። ለዚህም በግለታማ አሸዋማ መሬት እርቃኑን እያንከባለሉ ቋጥኝ ድንጋይ ደረቱ ላይ የጫኑ ስቃዩን ያበዙበት ጀመር። يدعو اليابس لفراقه يا محبي رسول الله صلى الله عليه وسلم أوصاكم عليه الصلاة والسلام. Bonchchettida Wolaytta televizhiiniya kaalliyaageeto, sima hachchi gallassan 1498 kayaassi bonchchettiya Islaama ammanuwa kaalliyaageetu matan aaruwa erettiya mawliidiya woykko nabiya Maammeda yeletaa baalay aaruwa kaseegaappe sima hombocidi bonchchettidi de'ees. Hagaanikka ha gallassan nabiya Maammedi bantta de'o layttan oottidi kanttido de'uwan ootti kanttido bata hiraagiyonne eta eti qassi ootti kanttido eta kehatettaa oottiyo laytta woykko oottiyo woykko hiraagiyo wodiya dumma dumma yelagati qassi ammanuwa kaalliyaageeti aaruwan qonccissiiddi de'oosona. Wurssettay gakkanaashin ha'ikka nunaara takkite. ይሄኔ ከቢላል አዛን በላይ የሚሰማው ያው መለቅሶ በእነዚያ ድል አደረገው። ቅር ተሰኘ። ኢስላማዊ አሳሰብ ባለመሆኑ ዜናው ነቢያችን ዘንድ ደርሶ እርምት ሊደረግለት እንደሚገባው አመነ። ሆነ ማንገላጀት የማይገብ ጌታ ነው። ዓሊሙል ገይቢ ወሸሃዳ የራቀንም ሆነ የቀረበን የሚያውቅ ላ የኽፋ ዐለይሂ ሸይኡን ፊል አርዲ ወላ ፊስ ያው ነቢዩ መሐመድን ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም የለታ እታጋ ሲራ እታጋ ሀዲሲያ ሲዲ የተዮ ደግሞ መንዙማ የተለያየ ባውቲዲ አሳይ ስፔ ሺቅሪ ዲዮሳፔ ሺቅሪ ኬፔ ሎያ ሁኔታ እንተ ቤዮ ጋዳን ቦንቺዲ ቤተተስ ጉሳ። Asa gididi merettida asaayyo ubbaayyo eeshsha gididi, doona gididi, eti yelettido yeletaa gishshawu eta yeletay qassi salo sa'a gufantton de'iya asaayyo simi pino gidanaadan nuuyyo Xoossappe kiitettida nabintta gidiyo gishshawu etaagaa yeleta gallassaa bonchchanaayyo ha bootan simi gayettida. Eti yeletoosappe simmin yaw እስልምናም ደግሞ etappe guyye yiido gisho eti ተማርሲዶ ግሸታስ እስልምና ሀጋ ዓለምን ተስፋፋትሪ ለዚህ እንዲደርስ ያደረጉት ወላይ መሐመዳ የለትራፕ ጉዬ እስልምና በዓለም ላይ ባዋ ኮይሮ ባዋ ያን ግሾ የለትሮ ገላሳይ እስልምና ዓለም ላይ የተስፋፋበት ዓለም ስለሆነ አየለታይ ኑዮ ኡባቱካ አዲሴ ኡባቱካ አባይ ካ ሀሰትሪ ውረና እስከ ኑኒ ሃይቅሪ ቢታን ግለካ ከናሽ አባይ ሀሰትሪ ውረና። ለአላህ ለሙስጠፋ ለነቢ ብላችሁ። Hachi gallassan mewlidiya baaliya woykko nabiya Muhammadi yelettido layttaa 1498 kayaassi bonchchettiya baalan sima dumma dumma eti bantta de'o layttan oottido eta allaalleta ha sa'aa bollan asaa naati xumaappe poo'uwa kiyanaadan woykko metootidaageeta maaddiyoogaa baggaarakka dumma dummabatuwan eti quraaniya tamarissiyoogaappe kare baggaara metootidaageeta maaddiyogankka etabay daruwa daraphan woykko mederekiyan denddidi haasayettidobay dees. Hegaappe kare baggaara sima etabaa xeelliyaabay aahuwan qonccidoogaappe kare baggaara sima dumma dumma guyye baggaara xeelliyoogaadankka hachchi gallassan giigida qumaa miyo shoraykka daro hombociiddi naatoy cimay maccay attumaykka banttawu giigida sohuwan miiddi uyiiddi eta gallassaa bonchchiiddi de'iyo hanotay dees. Wurssettay gakkanaashin ha'ikka nunaara kaallite. በመውሊድ ሲደሱ ሃይማኖቴስ giidi darobaa oottidi eti aattidobaa nunkka zino gallassappe doommin kattidi shukettirabaa mulebaa kattidi ba'aale bonchchanawu hachchi ubbay shiiqidi ba'aale bonchchiiddi deettees. Issippe miyoogee issippe uyiyoogee payyabaa oottidi hachchi gallassan simi etabaa nuuni qoppiichchaappe sinttan payyabaa oottidi payya oosuwa asaa na'aa miziyoogee ushshiyoogee asaa na'aa miziyoogaa ushshiyoogaa gidennan diishin hiyyeesaa shiishshi ekkidi metootaagaa maaddidi namisettaagaa mizidi issippetettaa qonccissidi issippetettaa eeshshan sinttawu aadhdhanawu dan koyoosona. Eti tamaarissidoogee nuyyoo keeha keehabaa asaa hiyyeesaa metootidoogaa maaddiyaagaa namisettidaagaa miziyoogaa እንደገና metootidaagaa oychchiyoogaa shooruwaa nangiyoogaa shooruwaa haqiyaa nangiyoogaa እንደገና ደግሞ እስልምና የተማርሲዮጌ በአጠቃላይ ለዓለማት ከዓለም ዲያ አሳ bollan iitabaa oottenaadan lo''obaa oottana mala namisettidabaa mayzzite mizite mayinte kallottidabaa mayzzite eti alamiyan de'ido keena iitabaa tamaarissibokkona nuna hagaa tamaarissido gishshatawu በጣም eta yeletaa nuuni loyttidi uloppe bonchcheettees. Issoy issuwaara tababarettanaato miskiina mizanaato loobaa oottanawu tizaazee etan denddidi eti yaw malakteኛ ነቢይ ሙሐመድ giyaagee hegaa yaw tizaaziya oottida መሰረቲያ oosuwa እንትን eti azazida oosuwa nu qawu oottanaato yaw Xoossay qaxxita asawu azazenna gishshawu Xoossay ba qaalaa ba tizaaziya nabiyintta ekkidi መጨረሻ ነቢይ ያገ ነቢይ ሙሐመድ giyagaappe guyyaara ነቢይ ekkaba hegaa yaw hegaa issoy issuwaara shiiqettidi bonchchettees. Gallassa kumetta hagaadan haniiddi dumma dumma nabiya Muhammadi ha sa'aa bollan oottidobati hiraagettiyoogan dumma dumma yettan quraaniyan qassi yelagati bantta baggaara etabaa hiraagiyoogan kaalliya yeletaassikka eti oottidobay eti oottido xuuraa zaari zaari qonccissiyoogan dumma dumma hanotan homboccida hanotan bonchchettidi de'ees. Ha sohuwanikka sima aaruwa qoncciyoobay layttan layttan baalay bonchchettiyoogee sima kaseesappekka doommidi hanno gakkanaashin 1498 kayaassi bonchchettiyaa gidikkonne laytta laytta gakkiyode dumma dumma maanawu uyanawu maayanawu gixxanaayyo wolqqi baynnaageeta ammanuwa kaalliyaageeta gidin hara ammanuwa kaalliyaageetakka bantta shooron bantta yuushuwan de'iyaageetakka qoppiyo baala gidiyoogaadan nuuni Wolaytta televizhiiniyaara oychchi zaaruwa polidaageetikka zaaruwa immidosona. Layttaappe issitoo asaa na'ay shiiqidi boo oottiyoogaappe issippe eti Nebiyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeletaappe doommidi ha'i gakkanawu de'iyoogaa asaayyo sarotettaanne asaayyo issippetettaa asaa na'ayyo qaretaayyo yedettido gishshawu etabaa siyiddi asay issoy issuwaara issippe gididi uttidi de'iyo metuwaakka hiyyeesay dure shiiqidi issippe namisettidi de'iyaagee saamettidi de'iyaageeti islimina ammanuwan kaalettiyaagee mulekka hagee ubbatoo oosettiyaagaappe isso. Islaamatus kanchche gidennaashin asaa naatuyyo muumeera payya eeshshaa eti hagan salo sa'aa gufantto garssan payya eeshshaa asaa na'ay maayidi ba Xoossaa eridi hankko alamiyawu simi saluwaa biishin waayissennaadan saluwa baggan naa"ubati doosona. Issoy payyasa issoy iitasa gannatiyanne gaannamiya giyoogaa. Hegaa garssan asaa na'ay payya oosuwa oottidi gannatiya baanaadan koyoosona. Hegeekka aybee Xoossaa ogiyan eta ogiyan Xoossaa ogiyan gelidi asaa na'ay payyabaa oottanaas. ነቢይ ሙሐመድ ያው በሰዓት ያ Daha asaa issoy issuwa miziyagaa ushshiyagaa darobaa oottoosona. Yaw metootida asaa maaddiyagaa በቃ loba ያው ትእዛዜ ያው Xoossaappe yiida ትእዛዜ ተግባራዊ oottoosona. ያው hegaa zakkareettespeti hachchi wonttay waannatetta eti ያው yelettida wonttappeti eti ያው Xoossa gidokkona. አላህ ሌላ አላህ አለ። ያው ነቢ ሙሐመድ ያው ትእዛዘኛ መልእክተኛ መሆኑን እሱ ጥሩ ስራ በመስራቱ አጋር ከኑ ቆፕቲ ኑ ከሎሎ oottanato asaa maaddanato issoy issuwa miyyiya eqqanato biittaa saayyo sarotettaa woossanato heerawu mootta ubbabay lo''o gidanato woossanaassa. Ubbasan gidiyogee Xoossi hashshu gattidi Itoophiya giddon hegee olaa mafanaaqale gidiyoogee Allah Xoossi dentto gini nu woossiyo saate woossana hagaa ubbakka woossanakka malikt astalalafana koyaas. Ubbasa qammanne gallassa geennan ubbato woossidi hagee issoy keettappe kolide kiyide hagee olay hagee beher dumma dumma hunetan hanon hagee koyshay ubba mule dees. Hagaa ubba mule hegaa qofana koshshees. Ubbakka issoy issoy qoppidi issoy issoy maaddidi issoy issoy de'iyoogee shaakkidi daana koshshees. አላህ kiitaa polanawu ha sa'aa yiida nabiya Muhammede yelettido gallassa bonchchiyo maaray mankkay Wolaytta Sooddo ambban Hamza masgiidiyan bonchchettiiddi hombbocida hanotan pe'i. Hagaanikka Wolaytta moottaa Isiliminaa ammanuwa zoreta keettaa kaalettiyageeti Wolaytta Sooddo Isiliminaa ammanuwa zoreta keettaa kaalettiyageetinne Hamza masjiidiya imaamiya gujjin corati biitteessi heeraassikka sarotettaa qonccissiya baala gidanaadan wurssettan kiitaa aattidosona. Ha baalay sima gallassa kumettaa hagaa mala hanotan hombbociiddi Wolaytta Sooddo ambban Hamza masjiidiyan hombbocida hanotan polettiiddi pe'is. በዊላድ ዑለማ የኢማን ማዳ።